स्कुलाव थांबा बुजांनाय कलेजाव थांबा जों बुजांनाय चिनि फाइनाय भबिष्यत आमाहाय ता अंथु खिनय चिनि इन फ्यूचर चिनि बासापतिनि जमानाव ओ ता बुजाखौ ता किरिथु केबन किबि किरि तंना नागिया अंथु आमाहाय खाय chung abono wansugino tabuk ni je dofane hini samung tangne borok apel khai dong chi greater Tiprasa Land nango chuno hinoi chini kok borok ba chungma poriya chini kok borok kok no chungma pok ba sinai abono bagaino chung tabuk chini dofane je hamjagoi tongnai dofane samung tangnai takhuk chong tai bukuk chong borok kok borok ba roman script ro pinani bagai apel khai dong norok nukhana ni screen no abo tamni bagoi chini borok ni bagoi chini dofani chamung numu pogoi thangnai chini dofani chini bosong ni Tiprasa dofani samani nungmani Joto কিছু ও আগিনি বেরামা কাহাম তাবুক ফাই করে খা হিনয় বাস কাঙ্গো উংয়ানি বাগয় ও আগিনি বেরামা কাহাম তাবুবু তংখো আগিনি সম কাহাম আগিনি মস কাহাম তাবুবু তংখো হিনয় সানানি বাগয় তাবুবু চাবুনো মুতো খালানি বাগয় চিনি দফানা হামজাক তনি তাখুক তাই বুকসং ফুড ফেস্টিভ্যাল খায়ো আগরতলাও আগুলি হাই জায়গা কত কত চিনি ব্রু সং মিজোরামনি যে প্রো লুখরাই রহরাগো Sabo apron no welcome khai sabo no ni bagai lorai khai o bro ni bagai sabo lorai khai kaba o bro ni bagai sabo apel khai kaba o je tabuk kok borok no roman script sanai o borok no san o borok no demand khai na ble chini bro no chini hawa no mato ne hinoi jabok je greater Tiprasa Land sanai o borok no tabuk no chini bro so no mijorani nuclear hoda pore chini Tripura no mato ne nai chung bro no bagai resettlement ma khai nai hinai chini borok no sana bisa pro Boborok, Debbarma sao ta gabo, na riang sao, na kolai na jomotia sao, Tiprasa sao Tiprasa. Chungbai bro greater Tiprasa Land thank you chupun support ani ya bro no. Bro kok borok recognition keti chupu support ani ya bro no. Chungbai support no mijuram botong phukan ro apka tam sanmaya. Sekono kok tabuk sana thaga kai. Belen joliman karoni angam ha kok ma sao. Chung apro sabo chini bru ta ti ro no mijuram ni lukhrai horjak phru bro no sabo Resite mane bagai sabo apel khai abono sabo chirkhoka tabo je greater Tiprasa Land hine je chirkhoko tongnai tabo je kok borok bai roman trip sine nangna hine je chirkhoko tongnai borok sano sabo san katai greater Tiprasa Land same hasin ke bro le greater Gurpai Land khenai sei o nung tabo kai chini borok khanung bisas khaitia chini borok bai chunu unbelievable khanung nung buni bosni borok no kai believe kha lai thangmani salo montang go tomung khanung nukhana bisa criminal HAMJAGNAI buni bosongni borok phaya konoi kai buni borok chono chai pe benai takhuk chong nok buji ya bono kichapana buji ne chai to ya hi viewers joto takhuk tai bukhok chong no hai no hai kaisa video to ekon bas kangma phabi kan nok bhai tonglai khaklai joto kaham no tongbai na hinoi tini main kaisa topic tu feman hingkai nok joto thamlero rubekin ang bok ong to boi phaika ma pha takhuk rok bukhorok ma pharok hine kok sanai chini Kroksa Bru bosongni media no news channel Bru news hinoi ka channel tongo bini kong to yakan ang tini no bosok chung bro ni greater Tiprasa Land wo chung support ke tong thio Bru ADC demand ke thio le bro le chung sa support ya na le ni ke bro ni ko borok recognition wo chung support ke ye nang khru ye sitting demonstration wo chung thang ye tongo ta khorom maro pharao himba chini ko bro recognition ba panda wo parliament wo ba cha kau sa phu bo tini bro le chin sakka wole objection se ke tongnai ro se ta khorom maro phara thank you chupun support ani ya bro no bro ko borok recognition ke ti chupu support ani ya bro no chungpa support ani ya ta khorom bru ro su le riang jati su le greater Tiprasa Land wo chung support ya majama khene kheto chin bru no Joto takhuk tai bukhok chong bro bo sao chini dofa hinoi bru ene je bru sabo an sadi do bru kai sabo ba chini Tiprasa ungkhana bele Bro riang sabo chini Tiprasa ungkhana bele botom kok sa bon bini kono kaham ka khana jodi nuge khokaba bo sao je chini greater Tiprasa no bo sabo bro support khayo bro greater Tiprasa support khai noi bro ni bru edisu kai chung support khaya po norok sabo bru sabo poila khangu changnangu Tiprasa ungkhana bele greater Tiprasa Land saboni bagoi greater Tiprasa Land saboni bagoi nang tamoni bagoi nang abo nung wansuk ganai kha norok saida man kha abo nung jabok sauje bro boroni Gurpai Land chung support khaji khaya borok roman script samani chung abo khaji chung abo support ji khaya hin nung je kok samani takhuk angni kongno filonani bagoi musungya ang onekbar video naikha o takhuni kongno but ang tini bin o kokno ma phiroka aboni main reason hikai botau pon saimya ko Tiprasa sabo bro sabo
bro bo Tiprasa no chini 19 tribe no bro bo chini borok no bro bo chini Tiprasa chini thui no bro riang kolo jamatia rangkol te bebak tongo te joto ni bumuk sana thakai kaisa kai pas pai biang nai 19 tribes tongo abuni bisungo bro bo chini bai no ta ya sai khana de Takhuk bro bo riang bo chini thui no chini bai no nung tabok bro edisi edisi sao chung support khaya henoi chung bai ka support khainai sakang bare nung greater tiplan support khaigra di sakang bare nung chini o greater tiplan nung samung tangra di sakang bare nung ni hano manani bagai chini Tiprasa ni hano manani bagai nung ya prishel gradi chini alada kai state man mani pore hinga kai nung apro edisi alada ka pan sanoi tongna ba sabo nono mana khanai tabu bonono kebo mana khayable ni right to nung santhai nung sandi no problem ojaga tung kebo mana khaya pheba pop up gan de ta khlai di pheba jate mete nung ko brok roman script tung support kya ko brok saboni sini nang khanable ko brok sini nang khanable nung te to mono nai ani Takhuk song ang noron ang ni kongno khanawoi ang belan apsa juka nor to no saimano ang kebuni against kok sai ang motivational video banago ani ojaga bo but kaisa samung nu nuga kono kaisa boroni kongnu nuga kono sak no tongo mi yang ma pheka chini borok ba chini borok saboni chukli mana kono nyong mai kai first of all to nung sabo first of all nuna ang sungu kin nung sabo kin nung sak no bro edisi ne ba nung chiru chini bro Debbarma riang gurpai hinoi nung chunu alada khainai nung sabo ni kono khanawai sabo tongnai chung joto no Tiprasa nung sakang paria kok borok roman script nung support khaigra di apo saboni kok ba ni kok no ble ani kok no ble chung joto ni kok nung khana ble ning ta phun Wansuk yo khabo nung ta phun siya ko 40% 40% chini Tiprasa 40% ni bisingo bro busu percent khana bobo bro hinai bobo jamatia hinai bobo Debbarma hinai bobo kolo hinai bobo rangkol hinai bobo মানে বেবাক চাকমা হালাম জানি ট্র্যাক যদি আলাদা খাই না থাক আলাদা খাই চিং বুসুকনাই chung bo 5% bo 6% bo 8% bo 10% chung nai bisa tabo phano siya ko deba agini jomana hagera tongko nung tabok siwoi tongmoni jorawo si nung jodi bro riang Debbarma hene nung sak no alada khena nai to chini omohkai bro jati omohkai Debbarma jati Gurpai inke omohkai jamatia jati hene nung makai sak no nung sanai to kai inke Takhuk nung sak no makai sanai to kai nung sabo bhaiga chung karak ngai mana chini phan chung bhaiga karak khai mana sari nung tabok chung Tiprasa chung joto no Thansa khai chung samung tangnani man of power khaya kanoi amasi chung chai to goi tongu nung yang ni chukli mana konoi dopon alada khana bogo ta chai to popo gona ta felo di kono faida koroi nung haina hai tola kranai nung BADC man tam khlainai haina hai buitola khlainai bele nung BADC man tam khana haina buitola ma khlainai bele Takhuk sala nung nijini kok borok bai nung ma poria nung nijini land ni rights koroi tom khana ni nung sade tom khana ni nung bro land than o ka chini ot nung chini already si TTADC tongo hungkai chungte tom sinang hino Tripura Tribal Area Autonomous District Council already si tongo chung Tiprasa chung tribal chini borok ni already si tongo hungkai tamne bagai nung tesa bro hina alada ka sangka ba bobo bro hina alada ka bro edisi sanano bobo Debbarma ni alada ka sanano hungkai ha DADC hinoi bobo jomate ni alada sanano hungkai bobo kolai hina alada sanano hungkai chungba borok tong khine tai sala dopa Thansa pal baksa mota kaja thui Thansa that means chung Tiprasa nunga ma ka tongna ni saime diba ama ka Wansuk gira Takhuk song bo kok no sawai nung bo jaga ni boy no poribai nung amso sak no siwi pe kya ni kok no khanawa ka no chung no support khaya chung no obodaga support khaya nung Tiprasa ble chung Tiprasa no support khaya ga sakang pariya nung Tiprasa chung Tiprasa nung Thansa ka sitong mi hangkai nung sabai tonai ba nung saboni support mane sagradi doano comments khai daga ani video de nung nai tongmane tong ka Takhuk ang just motivational video daga sanam na ko chai to go ang ke bani kok firuna ni ani samung ya mo fiaba ni kok no nuga kono ni video na ya kono ang ti belai no apso ka ang kapi din sini ang ni video na nai to agini simang nayo to but nayo to ang jora to ang comments ba khai kana nung nukhana fiaba ni je tomung nung je samani ni je Wansuk mani
Buna papakona pelemen abo belana saya Takhuk nung jawan sugoi na di kok borak man script abon nung support khaya no problem nung khaya kini papakona tak khlai di abon tuya konoi kok borak nini bokok ani bokok chung joto ni kok abo kaisa wan sugoi na di Takhuk Tiprasa Land nini bo ani bo chung joto ni no abon kaisa wan sugoi na di abo ang screen no sai khana di bona ang bo bujika Nung Bru tong khang kaisi ang Debbarma tong khang kaisi bo tomatia tong khang kaisi bo riang tong khang kaisi bo kolai tong khang kaisi busujona phai pat jona phayo nung sajung tom khainai ang sajung tom khainai bo kolai tom khainai bo tomatia tom khainai tebo khaimia but jepro pat jona ni phan eksange ungu hungkai apro pas pandop ni phan karak ngoi phayo ta 19 traps jotono jung thansa ngakai sung chini right Chini is the sanmung chung joto no khlai manu logi baksa kai samung tangdi buni papakona ta surungdi chung agini din jable tabung ni jamana chini upcoming generation tamung no nung seleman khabono chung tabuk sori buni tola nungbo bi edisi nung sane to khangkai temasa bo jan den edisi tebo jan den edisi sane to khangkai apu chini in future tamung no chung haina hai buni tola na ma tongnai ble ha haina hai buni tola na ma tongnai ble tabuk chini trip edisi abu orosi tabu direct fund phaya abu problems klai tongo abu si manya ngu tongo abu si jinjal klai tongo tabu nung bro hinoi ang bro jati hinoi ang kaisa tabu amo kaisa Debbarma hinoi example amo kaisa Debbarma hinoi o chikon sa Debbarma sudu Debbarma ni bago alada land nango ba alada edisi nango hini sakai urang na sala Takhuk urang na sadi pura to all overall Tripura ni tribal ni bago chini borok ni bisi Tiprasa ni bago chung kaisa sango Tiprasa tribal area hene chung tongo abo chung success khlai manja aun bago he chung chini greater Tiprasa Land chung nangoi to hene chini Takhuk chung chini khokoi to hungke nu kha otang ta mo logi rioi manja ba popongona khana ne boddo khairi Takhuk o dinni jeta chini lai thangmani salo chini montango nu khara bahingja kha criminal hinjago buya baksa criminal nunggu hinjangnai apro criminal taibo nunggu apro taibo criminal hinjangnai tabuk hinjagrak nung hinjagrak nini busapon hinjangnai nini busaputubo hinjangnai bujika chung tabuk kesa kok sana thakai ang just mukto mangkha ta jolodi ani kono khanawe kono just ang ka chukok chawo jepro mizoram ni chini bro song nini bro hine ang saya tabuk chini bai chini thui chini bro song mizoram ni jepro lukhlai ro horago sabo apro no welcome khai sabo no ni bago lorai khai o bro ni bago sabo lorai khai kaba o bro ni bago sabo apel khai kaba o je tabuk kok borok no roman script sanai o borok no san o borok no demand khana ble chini bro no chini hawa no mato ne hinoi jabok je greater Tiprasa Land sanai o borok no tabuk no chini bro sono mijorani nuklai hoda por chini Tripura no mato ne nai chung bro no bago resettlement ma khlai nai hinoi chini borok no sana bisa pro Borok Debbarma ta sao ta gabo na riang sao na kolai na jomotia sao Tiprasa sao chini Tiprasa tam roge papokona khaiba am hai ta phirok di borok Thansa ngoi tongmani jorawo norok no mizoram botong phukan norok aphuka tam sanmaya se kono kok tabuk sana thaka kai beleno joliman karone angam hai kok ma sao chun apro sabo chini bro jati rono chini bro do pharono bro bosong rono chini bosong ni bisingo bro hine kaisa tongo norok jemon chini bai borok mizoram ni lukhlai horjak phru borok no sabo resite mane bagai sabo apel khai ka bono sabo chiri khoka tabo je greater Tiprasa Land hine je chiri khokoi tongnai tabo je kok borok bai roman trip sine nangna hine je chiri khokoi tongnai borok sano sabo san katai mutu ga tong pogera thaka tabuk phaimani bisikchi baro ya ko Takhuk chong bisikchi jorang ya ko Takhuk chong norong ni bose kaham kai settlement se ya ko tabu phano tabu montango kaisa kaham kaham kai cha to ko tongo o jaga kono chini berenya ni bagai thai saram da mano nai thok thai saram da mano develop khai da mano hine chini borok planning khai tongo chung joto no riang Debbarma jomatai joto Tiprasa midia kono Wansuk goi tongo abona bhaika jung leto khamani ni bagai nungka o jaga phaya kono si komol kolai ni chukri basi emude hai ko hine nung sama kai kok saboi tongo sabo no bhai kok phurung nung o jaga phaya kono support khepai di chini Tiprasa ni hinoi nung o jaga phaya borong phatingo nung khana bhai kok sapai di nung ulta phaya kone video bano ga thang ne je khape de tobla tam te video bana ka ungya nung je samani kok
bu mahai kok wansuk kanung sabo nono sabok mahai kok phurung ki bro ni edisi nango hinoi nung tamo bujikha nung tamo sika tamo khainai nung buikhai chini Tiprasa ni bagai tabuja khana tako boi chini dopo song ni je chini dopo na hamjag tone takhuk song chini Tiprasa hamkani ni bagai tabuk jemon chung batoro thangmo bujagnai tabuk jemon school thangmo bujagnai college thangmo chung bujagnai chini phane bobishoto ama haita ongthu khinoi chini in future ro chini basapoti ni jamanawo o ta bujak ta kiri thu kebona kibi kiri tongna na gya ongthu ama hai khai chung abono wan sugoino tabuk ni je dofane hini samung tangne borok apil khai dong chi greater Tiprasa land nango chuno hinoi chini kok borok ba chungma poriya chini kok borok kok na chungma pok ba sinai aboni bagai na chung tabuk chini dofane je hamjagoi tongnai dofane samung tangnai takhuk chong tai bukhuk chong borok kok borok ba roman script ro suinani bagai apil khai dong norok nukhna ni screen no abo tamni bagai chini borok ni bagai chini dofane chamung numu pogoi thangnai chini dofane chini bosong ni Tiprasa dofane samani nungmani Joto কিছু ও agini berama kaham tabuk khai kore kha hinoi bas kango ungyani bagai o agini berama kaham tabubu tongkho agini som kaham agini mosok kaham tabubu tongkho hinoi sanani bagai tabubu chaono mutu khalani bagai sini dofana hamjag toni takhuk tai buksong food festival khayo agortolao aguli hai jaga kotor kun somoyo hingake corporation market khlayo kun somoyo hingake maharajni রাজবাড়ি ও খাইও কোন সময় হঙ্গাকায় তিনি আষ্টবল গ্রাউন্ড খাইও বা বেবাক জায়গাও খাইও তারমানে বগে খায় চিনি Tiprasa তুমি সকমরে আনি বাগৈ চিনি দফানো যে হামজা করে তা খুব তাই বুকুক চং ও সামংনা তাঙ্গু নংখাই তারমানে ওয়ানসুগৈ নং আমহাকে BAADC that means Bru Autonomous District Council nung apel khai chini Tiprasa ni bagai chung jotono Thansa hinoi palbaksa mota kaisa thui Thansa that means chung Tiprasa ni chung samung da kachi chini bas kango hamnai nung sara jibon da buni tolawo tongnai nung sara jibon da buni ukul khibi ma tongnai nung chau chino borok support khaya Tiprasa Debbarma Gurpai borok tono support khaya chung borok tani support khainai sakang first tabuk chung greater Tiprasa ni bagai chung chirkhogoi tongo chini dofani borok baksa tongo baksa ba da borok no lombo chirkhog tongo baksa andras no lombo chirkhog tongo dofani hinoi Tiprasa bosong ni samung tangnani bagai pia banungkai alada si chung Tiprasa ba chung Tiprasa ya chung tos tongya chung Debbarma ba chung tongya chung jamate ba chung tongya chung kolai ba chung tongya chung ke ba tongya chini bro si alada amsuk bro alada ni sanam jokai angkubi kok sakai u mujiramo tong protam sanyang tomoni sanma yang apa otoka tongkai borok ni bokrok no tasadi borok no ereng borok kaham tong pro Tiprasa dofane bagai ham karai ni bagai samung tangoi tong pro nung kejang ya ni kok no sawaya konoi popok na ta pheladi tamte parliament thoga angchir khoknai ani BAADC nango hinoi buni chukli baidya saboni kok khanai nung makai samung tang boroni makha nung mai kok no nung wansuk ye kichapano wansuk na nung salsa nung wansuk ya nini basa wansuk nai nini busuk wansuk nai nini suk thai wansuk nai nung tabuk sau ma song marok pharok takhurok bukhurok marok pharok takhurok bukhurok tamne bagai marok pharok takhurok bukhurok o agini takhurok agini ma pharok tabuni ma phano tulana takai di agini ma pha song thangbai ke borok tung tabuk chini saboni kok sana sereman chung tabuk chini charai ni kok ang phayung ahanok khanadi ang phayung ahanok suk thai boroni bagai chung mawan chuknai chini chung o hasakani mutai chawai thangbai mani porni kuk borok ni bagai chung mawan chuknai chini je bobishot chini je thinang chini je chati thinang ni chati chung boroni bagai wan chuga kone chung samung ma tangnai tabu present lewa angke joli khable joli khakana ang Debbarma baksa aladang thaka no Tiprasa that means chung jotono Tiprasa mane chung jotono Thansa samung tangna nangnai iya kai buni borok chuno chai pe banai takhuk chong nok bujiya bono kichapana bujina chai to ya teka sa kok ngai nung sabo ngai ka nung tini apel khai to ki chung bro ngai chung riang ngai chung chini ngo grade Tiprasa nung support khai nung chir khogi to nung sabo nung tom samung khai man ka dofani baga nung kono samung khai ma khai phruni ka hamya samung khai ta phruni dofana divide khai baga chai to bi
dofana hamjag kable nung buru na hamjag ka kubui nung tini nini buru bosong nung hamjag ka hingkai nung oma ka popo na khagra kamu nung dofana hamjag ka hingkai nini buru bosong nung hamjag ka hingkai nung tam sakamu chung tiprasa chung bru ungtho riang jamatia koloi joto chung joto no tiprasa hine nung wansuk kamu o jaga wo okay bat nung boro wansuk ya nung muthana che muchung ya nung nini samono nung khlai tongo nung chungbai chung alada khana bu chasuk chai to goi tongo nung bru Debbarma koloi hine nung alada khana tongo bru ba tiprasa nung dibat khai tong nung tabuk tiprasa sai tongo bui tiprasa dofane hamkrai khane ne bagoi dofane samung tangna ne bagoi dofana muthang ne bagoi jirkho goi tongo satung hiya watu hiya chini riang bosong ning thok bru bosong ning thok chini kolai bosong ning thok chini Debbarma bosong ning thok chini jamatia bosong ning thok joto tiprasa satung no mesen diwoi watu no mesen diwoi ini mahaka samung tango thiaba nukhai tam no boga mahaka nung saichung nung boroni phaka hino chung borono saputi khaya chung boroni kopro gruman script no chung saputi khaya chung boroni greater tiprasa chung saputi khaya nung boro thanai nung sapuno chukli di greater tiprasa man khai kai buru bosole komai thana hene nung tabo chikho ko tamoni bagai no mahaka oksa sapuno nung sawai khana di chung bruni bagai no chung riang ni bagai no chung Debbarma ni bagai no joto chung ya sini tiprasa ni bagoi si chung jokon da chini greater tiprasa sani to hogai o nung tabo kai chini borok nung bisas khaitia chini borok ba chung unbelievable khanung nung buni bosoni borok kai believe kha lai thangmani salo montang go tomung khanung nukhana bisa criminal hinjakmani buni bosoni borok phaya konoi hinjakmani nukhana bisa nung do thik asa bo government ni jagano borok engo kobja khai tonga do thik asa government ni jagano borok kobja khai tonga buni pata mano hine tonga konoi ba borok siang budget panu to just example si je pan khai pan bor orot tonga hai hile bo criminal ung thanga ble hai hile bo criminal ung thanga ble bono to lukhane ble bo kaisa gorib borok botini o jaga o dukan duya kone ব্যবসা বাণিজ্য khai chawoi to khai tamu kha bini buni bosoni jaga boron kha tamni saimia ung borok tan bo chini bosongni riang bosongni boron kai tan bo saiman nung wansuk na kha kok no wansuk na kha nung wansuk ya mono nung tabuk tomsa borok greater tiprasa ma kai chini bro bosong kai kamai sipai nai buni chukli manjak am bagan umhai kok sau Takhuk tai bukok chong norok khana pe kana ani bukhuni speech ang tini kya joli mani bagoi amhai kok saka tani bagoi bo jini takhuk je bro bosong ni media je person bo bumhai kok saka bini kok norok bo khana ne be khana nor nubai khana ang kha kai jaw bo bahai kok saka ang belon chaya kala jaka ani bukhuni amhai kok tini ma akhol ka bo bar no kok sau boni edisino bo greater tiprasa nama taka chung support khaya bo khai that means nung bujidi norok joto takhuk chong wansuk gurpai di bo bom de kai bo bon hamjag bo sereman bo suduk chini borok no simisi alada khana bagoi bo chai to gute kono chai to gya Chungbai Chung no alada khana ni bagoi planning khai tongo bo bini wansuk mu buni bosongni borok ba baksa manjak buni bosongni borok baksa pin rijak aboni bagoi bo amhai kok sau bo tiprasa bo jodi sak no tiprasa hingka kai wansuk na di bo jodi sak no tiprasa hingka kai ini greater tiprasa ni bagoi chungje chini dofani borok dofana hamjane borok je lorai khai tongo iba je appeal khai tongo je aboni bagoi chirkho goi tongo bobo oboni tuya kan chirkho kamo kintu bo tamsa greater tiprasa no chung support khaya bo sak no support khaya kai tama angkha ba bo sabo hino bo support khaya to nani bagoi bo sabo no buida saka bo bono but buni kono khana nati aboni bagoi takhuk tai bukuk chong bini kono khana bo ke bo mentality problems ta ongdi ani heke ke patana hotasa kopro roman script bo support khaya bo kopro roman script bo support khaya okay bo greater tiprasa no bo support khaya ke botomo nai bo buni bosongni borona hamjagna bisa buni bosongni borok ni kokno khana na bisa bo buni bosongni borok no pin majang khana bisa bahai ke khana bo mahai ke abo no kaham kana wansuk na di bini je wansuk mani beje tom khai koksa abo no kisa wansuk na di bo bini kok no tuya konoi joto bro bosongni takhuk tai bukuk songno bo hamya samung khlai dinai da hamya wansuk khlai dinai bagoi bo sai to goi to kintu bini kok no khana boy bini okono khana boy kono bro bosongni takhuk song bukuk song hamya wansuk ga kono Chungbai Chung no alada nani bagoi Chungbai Chung national ni bagoi nasik maya nani bagoi kono dino ta sai tok di chung joto no tiprasa takhuk song bukuk song chung kebo bro